¿No sabes qué cenar hoy? Te voy a compartir cómo hacer esta pizza de avena como una idea de cena saludable. Vamos a licuar media taza de avena, ajo en polvo, orégano, sal, un chorrito de agua y un huevo. Me olvidé grabarlo del huevo, pero ahí está. Una sartén con un chorrito de aceite en spray, vamos a colocar la mezcla y la vamos a cocinar muy bien por ambos lados. Agregamos la salsa de tomate de tu preferencia y aquí viene la parte divertida, que es colocar los toppings. Yo le puse queso mozzarella, espinaca, champiñones, pimientos. Tapamos nuestra sartén por unos minutos más hasta que el queso quede completamente derretido y no sabes lo increíble que queda esto.